Аԥсны ашьақар чымазара иаҿагылан ақәԥара амш аҽны имҩаԥыргоит еиуеиԥшым акциақәа. Дара хықәкыс ирымоуп ари ачымазара змоу ралкаара. Изҭаху хәыда-ԥсада ршьақар агәаҭаразы алшара рымоуп. Иара убасгьы ақалақь аҩныҵҟа еиҿыркаауеит ашьа аҭара аҭыԥқәа. Агәабзиарахьчара аминистр иҟанаҵаз аԥшьгарала ареспубликатә поликлиникаҿы имҩаԥган ашьақар чымазара зыхьуа ралкааразы акциа. Иҳәатәуп, шьыжьнаҵы ршьақар гәарҭарц азы арахь иааиз ауааԥсыра рхыԥхьаӡара 30-ҩык ишреиҳаз. Урҭ рахьтә ҩыџьа ршьақар шаҳаракыз ааԥшит. Ари ачымазара шықәсыла зцәа иалоу ирҳәоит иара рыԥсҭазаара ишахәҭакхаз, иааиԥмырҟьаӡакәа ишахылаԥшуа. Сара ари ачымазара сыднагалеижьҭеи 5 шықәса ҵуеит, аха раԥхьа ианынцәырҵ инаркны, иаразнак амаршәа кны, сахылаԥшны иаазгоит. Иахьа уажәраанӡа агәы рҟаҵара саламгац, ахәшәқәа рыҟаҵара саҿуп. Еиҳарак зегь зыбзоуроу сара сыхәшәтәҩы Кәыпраа Иули Наур-иԥҳа лоуп, избанзар уи лоуп зегь раԥхьаӡа игәазҭаз сара ари ачымазара шсыхьыз. Исҳәар сҭахуп, адунеиаҿ ирацәаҩӡаны акультуратә усзуҩцәа, ашәҟәыҩҩцәа дуқәа ари аҩыза ачымазара рыхьхьеит. Ҩызак еиԥш уахылаԥшуоуп ари аҩыза ачымазара, избанзар уанахылмԥш, нас иаҳа еицәоу аус ахь укылнагоит азыҳәа, иара ишахәҭоу еиԥш укрыфара, укрыжәра, ианаамҭоу ахәшәқәа, ианаамҭоу агәырқәа, убырҭ зегьы ҟауҵалар, иаԥхьан ишысҳәаз еиԥш, ҩыза бзиаӡак еиԥш, шәышықәса уҭанагалоит. Иҳәатәуп иара убасгьы араҟа ишықәыргылаз агәыҳалалратә фонд «Ашана» зхылаԥшуа ашьақар чымазара актәи атип змоу, фышықәса зхыҵуа Асҭан Адлеиба ацхыраара иҭаразы аԥара еизгарҭатә кәалаԥ. Иара ареспубликатә хәышәтәырҭаҿы иҟазаауеит ҳазҭоу амза нҵәаанӡа. Абра еизгахо аԥара зегьы нажьхоит ҳара ахылаԥшра заҳҭо Адлеиба Асҭан ицхыраара азыҳәан. Иара имоуп ашьақар чымазара, убри иҭахуп аппарат ашьақар аҩаӡара аилкаара азыҳәан. Уи еиԥш иҟоу аппарат иоур, иара иԥсҭазаара даараӡа иарманшәалоит. Алшара рымоуп агәаҳәара змоу зегьы ари амза иҭагӡаны аԥара ахы рыԥхьаӡаларц абра иқәыргылахо аԥара аизгарҭаҟны. Иара убасгьы Аԥснытәи адиабеттә еилазаара ахаҭарнакцәа иҟарҵаз аԥшьгарала ҳреспублика араионқәа рыхәҭак аҿы хымш ирылагӡаны «Сахар в норме» ҳәа захьӡу акциа мҩаԥыргараны иҟоуп. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.